Unidade Apoiu Servisu eziste ona durante tinan 14, maibé sei kontinua menus fasilidade, inklui rekursu umanu. Ba jornalista sira, Komandante Unidade Apoiu Servisu, Major de Engenharia Gregório Soares informa asuntu ne'e iha serimónia aniversáriu Unidade Apoiu Servisu ba dala 14, segunda-feira, loron 6 fulan Marsu, tinan 2023, iha Metinaro. Major Gregório Soares afirma, Unidade Apoiu de Servisu sempre prontu apoiu iha kualkér situasaun no dezastre ruma ne'ebé mosu. Portantu, Unidade Apoiu Servisu la'ós apoiu de'it ba FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, maibé iha mós apoiu ba parte dezastre sira. Esklaresimentu ohin ha'u hatete ona katak dezafiu ne'e sempre iha. Liuliu parte ohin mensiona katak rekursu umanu mós sei falta, parte infraestrutura mós ita rona husi komandante hatete katak falta buat lubuk ida ne'ebé atu lori kompleta ita-nia Unidade de Apoiu de Servisu. Iha fatin hanesan, Kapitaun Dumari Guerra João da Silva dehan, ekipamentus no materiais ba Unidade Apoiu Servisu seidauk sufisiente. Tuir Kapitaun João da Silva, lei programasaun militár ne'ebé mak diskute daudaun bele fó dalan hodi kapasita meius materiais ho infraestrutura para apoiu FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste. Unidade Apoiu Servisu hanesan Forsa Armada la'ós haree de'it ba FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, maibé nia partisipa hala'o misaun importante rua, hanesan kooperasaun militár no operasaun sivíl. Ekipamentus ou materiais ba unidade ne'e seidauk sufisiente, maibé iha lei programasaun militár ne'ebé mak diskute daudaun, bele fó dalan para kapasita em termos meius materiais ho infraestrutura, meius umanus para depois bele apoiu Forsa F-FDTL tomak. Entretantu, Unidade Apoiu Servisu sei hametin servisu iha unidade laran no servisu ho kualidade iha komportamentu, dixiplina no kapasidade. Reportajen Celeste de Jesus, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.